Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dwi Ari Indriani, NPM 25140064, Prodi Keperawatan kelas K2. Di sini saya akan melakukan tindakan keperawatan yaitu batuk efektif. Assalamualaikum, selamat pagi Ibu. Selamat pagi. Perkenalkan, nama saya Perawat Indri. Di sini saya yang bertugas dari jam 7 sampai jam 9 nanti ya Bu. Boleh tahu dengan Ibu siapa? Dengan Ibu Mai. Ibu Mai. Tanggal lahirnya 5 Mei 2002 ya Bu. Iya. Boleh saya lihat dari identitasnya Bu? Cocok ya Bu. Bagaimana Bu? Tadi malam tidurnya nyenyak? Enggak, suka batuk gitu sus. Oh, baik Ibu. Saya di sini ingin melakukan tindakan yaitu batuk efektif pada Ibu. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak pada Ibu. Waktunya kurang 15 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia sus. Sebelum tindakan saya lakukan, apakah ada yang ingin ditanyakan Bu? Tidak ada. Jika tidak ada, kita mulai dari sekarang ya Bu. Ibu sudah makan Bu? Belum. Kenapa? Karena kan suka batuk gitu sus. Jadi kayak nggak nafsu makan. Oh, obatnya sudah diminum Bu? Belum. Kenapa juga Bu? Belum makan ya? Iya. Ibu, kita ubah posisi ya Bu. Posisinya duduk. Saya bantu ya Bu. Sedikit. Ini sih Bu. Ini Bu. Untuk tangannya satu sebelah sini adanya pegang bangun Ibu. Ibu, selanjutnya Ibu bisa tarik nafas. Hitungan ketiga Ibu bisa buang lewat mulut. Dan apabila ingin batuk, batukan ya Bu. Kita mulai ya Bu. 1, 2, 3. Sudah sus. Minum dulu Bu. Tangannya. Ibu, saya izin membereskan alat ya Bu. Ini sih, Bu. Selanjutnya kita kembali lagi ke posisi tidur ya Bu. Saya bantu tidur. Ibu, apakah Ibu sudah nyaman dalam posisi seperti ini? Sudah sus. Baik. Ibu, saya sudah selesai melakukan tindakan keperawatan batuk efektif pada Ibu. Bagaimana Bu perasaannya? Agak sedikit lega sus. Nanti kalau misalkan di rumah ada rasa ingin batuk atau Ibu merasa dahaknya masih ada di tubuh Ibu, Ibu bisa melakukannya sendiri ya Bu di rumah. Baik sus. Selanjutnya ada yang ingin tanyakan lagi Bu? Tidak ada sus. Dan jika tidak ada, nanti saya akan kesini lagi sekitar 1 jam lagi ya Bu untuk memberikan obat untuk Ibu. Nah, nanti apabila ada yang ingin ditanyakan atau diperlukan, Ibu bisa memencet dari belakang atau keluarga Ibu
mengambil saya di ruang keperawatan ya Bu. Yes, Miss. Baik Ibu, semoga lekas sembuh ya Bu. Selamat siang. Siap. Assalamualaikum.